lagi batuk pilek, bolehkah vaksin COVID-19 nggak sih? Sebelum vaksinasi ini diberikan, akan diberikan screening terhadap setiap calon penerima vaksin COVID-19. Screening yang dilakukan ini adalah meliputi yang pertama konfirmasi identitas, yang kedua pengecekan suhu, yang ketiga pengukuran tekanan darah. Selanjutnya, petugas akan menanyakan beberapa poin terkait tentang riwayat kesehatan. Pertanyaan ini berdasarkan petunjuk teknis pelaksanaan vaksinasi dalam rangka penanggulangan pandemi coronavirus disease 2019 atau COVID-19 yang dikeluarkan oleh Dirjen Pencegahan Republik Indonesia. Dalam ini terdapat sejenis formulir vaksinasi. Pertanyaannya ini meliputi apakah Anda mengalami gejala ISPA seperti batuk, pilek, sesak nafas dalam 7 hari terakhir? Jika jawabannya iya, maka vaksinasi tidak diberikan. Untuk penjelasan lebih lengkap, konsultasikan pada dokter untuk penjelasannya lebih lanjut.